Wazalendo watukufu wa Komori, rehma na amani nazimwendeleeni. Ndo upveha ze ntsosa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamdjo urisamihi omba pvanu ikao ndo rilio ukaya ngapvo mvua déjà isa iremao. Yapvo nge Wakomori yo wadjibu, holiho si maranya Wakomori, ridje pvanu, ridje rirongozane mbapvi ho Ukomori wahatru. Yapvo nge kwezi wadzadze hangu, wazee wahangu, mabani hangu, namkeradhi dingosi ridjuhe, riwanilie ntsi yahatru ukana, eka rendo andza rangaliye, hunu ngarishukuriyao harumwa lesiwa la Mwali. Ikao lesiwa la Mwali lidje hantsi ukaya kwatsi harumwa janibu za parti, sha we hantsi ukaya Mwali nge kozao. Haukaya, lolo inu wadzadze hatru riwono conférence zindji zafanyishiha harumwa owanashe wahatru, wadzadze hatru harumwa lesiwa la Mwali, ya uonesa ukaya lelo inu ngedjo fasa nkule, sha ketsubidi owanaharamu wanu waritre harumwa itreya, ketsubidi owanaharamu wanu waritriye harumwa. Epvo nge, wadzadze hatru harumwa lesiwa la Ngazidja, namkeradhi dingosi, ridjuhe rike pvadzima, riwanilie Ngazidja yahatru. Haukaya, lelo inu si ngaridjo subuti rireme kotsi, rishukuriye harumwa wananyasi wa Mwali. Hauka wananyasi wa Mwali lelo inu kwatsi za parti, nde Mwali, ye mwana Mmwali yake mwana Mmwali, e mwana Mmwali yatsike mmezi, e mwana Mmwali wadjau yatsike mtroshe. Yapvo nge, Wangazidja narilamuhe dingosi. Wangazidja naridjuhe. Ngasi pvanu karitsina madji, karitsina mwenje, karitsina mbendrwa hula, e Wangazidja risiziduku namnadje? Nge kwezi watukufu wa Komori, inu yo wadjibu, holiho mi raia Mkomori, ya udja pvanu, ledjiwi lwe lihume, hasibabu nde entsi yahangu. Haukaya, karina udjuwa kwezi bwa Komori. Na pvanu, zinu ndizo riko mwambiyani bo wandru wa siasa, ya ukana namwone, esharafa shahanyu shisi pvontsi, esharafa shahanyu kashitsi, hauka djana, e waziri yakahenda mdjini, wo mdji wo ulahiki waziri, wo ulahiki ministri, wo ulahiki directeur, wo ulahiki hata député. Lelo inu kwezi bwa Komori mndru nanambiye, emba waziri yadjoenda mdjini, iwone mndru yamniko mhono. Emba ministri yadjoenda mdjini, mwone mndru yadjuhe yamniko mhono. Namnambiye, emba député yadjoenda mdjini, wandru wakena haja nayo. Haukaya, wandru esharafa shipvuha, esharafa shangamiya. Inde maana randzao ridjuhe, riwane ne mbaezi ya dictature inu, haukaya kaina udjo ukiri. Haukaya lelo masikitifu madziro. Haina ndrongoo, maana pvanu waziri hau ministri, eka hanomewa pvahanu, we ingwendo yende yafanye ze hazi pvanda mwana, he capacité ikao ndo yanomewa, sha lelo inu namwangaliye. Waziri kana udjo fanya ndrongoo, be sha zidjo kana faida harumwa yentsi, eka Fatihu kadjazitra mhono. Ko directeur udjo triya ndrongoo ndziyani, eka Fatihu kadjazitra mhono. Nge, tsena mwende mwangaliye. Lelo inu mba shefu ya mdji. Maana djana ndo rado stahi shefu wa mdji. Sha lelo shefu wa mdji yalo mmezi. Ha? Ye ngamfikiri ukana lelo inu hakika Mnyezi Mngu bo wananyasi harumwa emidji. Ndo pvedjuka ukubali yalapvwa ni mndru mbaba bari hapva mayele. Namrambiye. Ndo pvedjuka kusubuti kweli yalapvwa ni mndru mbaba bari hapva mayele. Hauka wababa, djana ndo raka ustehi wandru mababa kao ndo wafanya ada. Sha elelo inu wababa wafanya ada walo wamezi, walo watsovu adabu, walo wajabari. Ndo pvedjuka ukiri yalapvwa ni mbaba mjabari. Ndo pve mndru djoka ukubali yalapvwa ni mbaba mtsovu adabu. Ndo pvedjuka ukiri yalapvwa ni mbaba mmezi. Kwezi watukufu wa Komori, inu nde ntsi yahatru. Na ridjuhe bo Wakomori, ridjuhe ba inu nde ntsi yahatru. Lelo inu karina udjuwa ritrilwa harumwa mashangaza. Karina udjuwa ritrilwa harumwa marisiza. Hauka ngamwishiyao. Ngwaheyao, ngwamba ukaya ngariparao hifadhi. Irenge ze dhwamana zahao. Haina wandru wadjoka handza watriye balbala, o wandru waona waretewa. Le jeshi lo ngilo yapvo, Sisi, karidjuha rishio pareni ramba ngarandzao madji, yo tsi alama ya ukana ri lelo inu ngamparo le jeshi. Hayi, le jeshi ilo karitsulira, parce que sitsopvira na sinao. Sha inde haki yahatru sisi maraiya wa Komori. Hauka karina udjuwa, ridje rirendwa watrwana. Kwezi watukufu wa Komori narike radhi. Ba karina udjuwa rirendwa watrwana, ye ntsi inu, inu pvaka wandru, waka ustahi ye ntsi inu. Djana rika ustahi waziri, djana rika ustahi ministre, djana rika ustahi directeur. Lelo inu wandru wanu kwatsu stahilwa, hasibabu ya ukaya, embaezi inu, idjedje hantsu kana wo wafaume, halafu lelo inu, apvo ko waziri udjo ko stahilwa, na si djana rika uona waziri, au ministre, yaka udja mdjini, rika usubuti remuhima remlalika. D'ailleurs djana, eka waziri hadja mdjini, apvo haina mndru ulo ne mwana, yasoma ho likoli, ye udjuwa hende yaone waziri, yamwambiye mihima. Lelo inu mndru nanambiye mba waziri hau mba ministre, yadjo dja mdjini, mndru yainike sharafa kwezi watukufu wa Komori. Hauka ye ntsi yahatru, irendwa, ritrilwa harumwa pashe, ritrilwa harumwa shamba, ko mndru ye ntsi inu kapvatsi mba ndrongo, idjo djo fanyishiha, eka Fatihu kadjeta mhono. Namwone haya kwezi bo madhwamana wa Komori. Namwone haya bo madhwamana wa Komori. Hauka idaraja rahondra, inu nde mana randzo riwane ne système inu. Ha? Pvanu emana rashemeza opvanu, randzo riwane ne système mbi inu, yatrilwa ndziani ya ukaya, lelo inu kwezi watukufu wa Komori. Lelo inu raisi wahe daula, hafanya mabadilishiyano, hanome waziri, hanome directeur, hanome ministre, hanome hakimu wa mahakama. Sho wandru wao tsena, ko mndru djodjo fanya hazi yahahe, pvatsina Fatihu. He apvo dje apvo. Apvo hatwari ya idjo ka hudja pvanu mwisizoni, apvo lelo inu mndru nadjilahe, baya apvo lelo inu ngapvadjo ka utrilwa amri, ya uka heni djo ka ulole mndru mshe wahahe wa nyumeni, nge bidi SGG yadja mwendeleye, randzi, nge bwana harusi hadja leshe robwe sha pvili. Ah, yo hatwari. Ngamwono pvanu rawaswilishiwa bo wa Komori. E apvo izo tsi nde zabaki kwezi bo wa Komori. Hoka haina mba hindru SGG. Apvo lelo namdjipaniye, ba she robwe sha mwando sho tsi shahanyu. Isho sha Fatihu. E sha pvili ndawe bo bwana harusi watowe dhahabu. Sha kuno djo renge sha mwando. Apvo ndo pvanu randzo riwaswilishiwa. Karitsi radhi waka riwaswilishiwa harumwa pvahanu hama nda yapvo. Nge ngariparao, bo Wangazidja, namdjuhe rishekezo wananyasi wa Mwali, bo wa Mwali wamba ukaya, karitsina besoin ya parti, au tsi parti, sha wahimi wamba ukaya nge bidiyo, ye Mwali yaka djana iredjeyi lelo, ba karina udjuwa rirendwa watrwana. Wenge pvatsu sisi Wangazidja, sitsi watrwana rangu djana, sitsi watrwana rangu juzi, bahi karina udjo ukiri rike harumwa utrwana rangu lelo. E pvanu nyinyi ngamwambao ukana ngamwendo mwende mwafeti bo wendza shonga. Ha? Ngamwendo mwende mwafeti bo wendza shonga Mwali, kamtsufikirilia owana wa Mwali ze tabu ziwahundrao. Lelo inu, mwana Mmwali kweli, ngudjo yahule bidon la 20 litres la essence, yalipvahize nda shindini, lende Mwali. Ari yapvo ngasina daula kwezi bo watukufu wa Komori. E pvanu lelo inu Mwali ze tabu zidjo kaka zika namnadje. Pvo kwahena shirika la utriya mapesa bo wa Komori, lingilo Ngazidja pvanu. Naritsi hadalane, e Mwali ngiho hindri. Mwali ngiho hindri. Na pvanu, wa Mwali ngwauna haki, wa Ndzuwani ngwauna haki. Haukaya, eka ngwari tsimbuliyao kana, ngari warendwe nayi, haki. Hauka mwendo wandza mwangaliye ze brigade, e brigade ya gendarmerie, wendo wandza wangaliye, e mndru djo ka hanomewa yapvo, Mngazidja. E brigade ya Ndzuwani eka uparisa mndru hanomewa yapvo, Mngazidja. Ehe. E pvanu Mwali ngamwandzo wafanye ndrongo indri. Ko Mwali mwasisanya hata ndo basi. Kapvatsi tsimba poro, tsimba aéroport. Kanono, ala kuli hali tsi haki. Halafu lelo mdjuhe mdopvira mwamba kana ringa mwenda Mwali, mwende mwafeti. E Mwali ho ngamwendo mwarende. Ko mdjo ka uwafikirilia e namna he maesha ya usiku ya wana wa Mwali. Haina mba ndrongo ya kabidi ifanyishihe Mwali. Mwibali ya udja Ngazidja. Ko mwana Mwali ushindo hatapilia, hahundru rali djana. Harumwa le siwa la Mwali. Halafu izo pia mdopvira mwedja mwamba ukaya, Ari ngamwendo harumwa fête, harumwa le siwa la Mwali. Mwende mwatsahe ndrongoo hindri. Ngamrengo ze mali mwende mwazilatse Mwali. Ha? Halafu lelo inu mdjeka ekweli yapvo lelo inu. Ngamdjoka udjifahari ba ukana ari ngamwendao Mwali. Mwatsahe hindri. Nge kwezi watukufu wa Komori. Narike radhi ridjuhe dingo hi. Be ntsi yahatru iroro na madji. Karina udjuwe ntsi yahatru. Itsoke namna inu kwezi watukufu wa Komori. Yapvo nge, tsika udja pvanu, ridje rire dandzi, ho Komori watru sontsi pia, rambe naridjuhe, rike hama ndo wananyasi wahe le siwa la Mwali, ba wahimi ha wadzadze, ha wababa, wamba ukaya, ye Mwali ya djana nge bidi iredjei, sha ketsu bidi rike watwana kwezi watukufu wa Komori. Kwezi wa Komori, narike radhi, ridorongoza mbapvi wananyasi ma journaliste wanu. Haukaya, tsiwone mwanama Turki, hafanya message ya ukaya, ye polisi ya Kamrodju, itolwa. Ye itolwe zadjiri hindri, sha ngotsuamba ukaya, apvo, ngaridjo dozi tsa hosoni ho. Yo tsi alama ya journaliste namke radhi. Ba nyi ndo wananyasi sha pvo, yo tsi, yapvo ngo, yapvo yo formation hindri. Hukaya, e polisi ya gouverneur, itolwa Mrodju, ye kozi hindri. Apvo kerenge kudja zamba, raha napvo wazamba, utsodjuwa heli uzambao. Namke radhi bo wananyasi ba pvanu nyi, nyi ndo wananyasi sha namke radhi. Mana wo tsi ndami, mndru hama ndami, raiya hama ndami, activiste. Sha ndawe bo journaliste, wandzo dja urinike formation, halafu kutsushinda warambiye sha sababisha, wandru wanu watolwa. Yapvo hwamba ndrongoo hindri ni kwezi watukufu wa Komori. Kamkaradhi.